Azi ekkán boro afsús loiyóre onorár muúntu házir óiyi, onorá bídiyo uwá cúru óite loi ahéri foijjónto saibá, toi buzí faribá. Ó añár adoror mozulúm bái boináin, aijjó añára nizoré nize, nizor koumoré nize, báiyoré báiye aijjó zulúm gorá félai nofarí soó. Zibá néki Mongdur hádasa ziyán óiye, zibá néki Háfez Yasin cóhid óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Onorá bekkúne dua goríba, Allaye íbar zedún femili wagaira asé bekkúnoré Allaye soboror maadda douk, sobor goríbolla Allaye toufik dan gorouk, Allaye ítararé hédayot douk. Hás gorí añár adoror mozulúm bái boináin, onorá morhúmollái, Háfez Yasinollái, onorá dil kúliyóre dua goríba. Íba Allar rastar mazé cóhid ói giyói de yíanor mazé, ar ziín néki Mongdut, ziín asu hásu gorór, asu hásu goródde bái, ziyán goijjós bála nógorós ó bái, Mongdur bái, tottú iín duniyair mazé zodi hísab diya nofoilleyó, akérotor mazé tottú iín hísab diya foribóu. Tui zalemoré lagai diyóre, ziín báiyaindóre, kolmagu musolman báiyaindóre cóhid goráiyos, iínor hísab tottú duniyait nodileyó hácoror din iínor hísab diya foribóu. E hotállai tui ze goijjós goijjós, sámne endilla gollot hórkot nogoríc, toré yían óilde fas warning. Kiyólla hoilé, tui tor duara ziín néki manúic cóhid ór, tui ziín bála nogorór, ziín mokbori, tabbegiri, sutiyagiri ziín gorór, bála nogorór, tor nam loi, tor fotó loi, sámne zaiyóre bídiyo loi aiccúm, gom ói zaile gom ói zagói durot, ziín gorí féillós, buzí goillé goijjós, nobuzí goillé goijjós, tui sóore bore gom ói zagói. Ziín goijjós Mongdur bái, tui zanos. Tui keén goijjós de yían añárar, aññí hoói nofarír, ar añár dóus ahbab ól, onorá fúno, onorá zano, aññí kúlla gorí nohoóir, onorá dimakot báfi loiyó, ze bái báiye mokbori goríyoré, tabbegiri goríyoré, e añár báiyaindóre cóhid gorá báiye, Allaye ítararé kiyamotor din iínor ek ek zonor hísab kitab iín diya foribóu. E hotállai mor báiyain, onorá zará bídiyo uwá soór, bec bec cíyar goríba, ziín néki Mongdut, ziín néki asu hásu gorér, koumor gobdar ókkol ziúne e hammín gorér, ítarar hañsé foóñse fán e bídiyo uwá bec bec cíyar goríba. Acá gorí añár adoror mozulúm bái boináin, onorá buzí faijjó, aññí kúla gorí nohoóir, onorá buzí loiyó, hálote mojbur hísabe aññí ópen nohoóir, onorá cúndor goríyoré buzí lo, ziín Mongdu foóñse fán, e bídiyo uwáre bec bec cíyar goró, ziín néki ó uitar hañsé foóñse fán. Buijjó to? Acá gorír añár báiyain, bóinain, onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.